My people, hypertension. Hypertension want to kill Judy Ekwensu the gold digger. The amosu, hypertension wan kill am. I am telling you o, anytime wey e hear Yul Edochie mama, Rita and Sarah, hey! That day, Judy Ekwensu no dey sleep. Judy Ekwensu cannot sleep. Hypertension go hold am o. E go nearly wan kpai. I am telling you. Hypertension go hold am. Kpai, e go nearly want to kpai. Na the truth I dey tell you so. Na the truth I dey tell una so. E go dey fear. E go say, "Wetin I do Sarah o? Sarah want to reveal my secret again o. What have I done to Sarah o? Sarah rapumaka o." The money only gbese. Money wey you owe Sarah, you don pay. The money wey you owe Sarah, have you paid? The money you are owing Sarah, have you paid? The kuku where? Go and pay first. So after wey you don pay, you can now come out and talk. Why you dey fear? Wetin you tell Sarah? Wetin Sarah know about you? My people, make una help me ask am say why she dey fear. Wetin Sarah know about you? Wetin you think say Sarah wan reveal? Which secret are you hiding? Wetin you think say Sarah know wey e wan reveal? Tell us o. Because the way you are panicking right now, dem say immediately Judy Ekwensu hear say Mommy Josephine and Sarah and Mama Rita come Lagos. Dem say e wan kpai. E tell dem say e wan carry dem, na church dem dey go. From there, you go show dem the native doctor wey Judy Ekwensu dey use. Dem wan go report the man for church. That's why three of them dey go. It's for prayer. It's not for anything, no. My people, it's for prayer. Na prayer dem dey go for. But Judy Ekwensu hear na, but no be say na just prayer, prayer stroke. Dem go destroy the thing for native doctor. As Judy Ekwensu just hear say Mommy Josephine arrive in Lagos. Hey, wo! He wan go see me o. The woman love me o. He love me pass me o. He do this, he do that o. He just begin dey cry. He just dey cry. He begin dey cry. My country people, make una see me see trouble. See me see wahala. We dey call am bonshia. Mommy Josephine, that is Yul Edochie's mama, and Auntie Rita and Sarah, dem don land for Lagos. Dem come first of all go their hotel room, refresh, come go see May for office. May was very happy to see them. Only one person talk say he no want make dem bring along. He say she's not ready to talk to Sarah now. So na Mommy Josephine and Auntie Rita na e go see May, and she was very happy to see them. He welcomed them. Dem tell am say dem come program for prayer. Meanwhile, dem say Sarah come, but Sarah dey for hotel. Sarah will take them to the native doctor place. He thank him mother-in-law, say, "Mama, thank you. I am proud of you." From the very battle, you really treated me like a mother. You have been fighting for me. We know say your power not reach because your children power pass your own. You are elderly woman, but the little way you can try, you tried. So, May, she's a very good person. You can't tell your mother-in-law say, "Mama, don't cry for me. I am happy now." And the good thing that your grandkids are happy. They are going to school, they are doing their activity. Some sign up for new programs. Your granddaughter is doing very well. She will graduate very soon. So you are fine. The rest kids of your children, they are all doing well. So just the law of the family not allow them to, you know, come out on social media. They don't like those kind of a thing. Now only Daniela actually prove stubborn, say no. And I know say Daniela resemble papa. Daniela say, when the papa come say, "Don't do YouTube, don't this thing," Daniela say, "Abeg, papa, sit down." Now that's una law of secret wey una have the Edochie's family that time. I'm not join una. Make una leave me alone. I go go Instagram. I go go. All my mate for school that they do am. So why are you telling me not to do? You know? So guys, I'm happy for them. And I'm happy for May. May is doing very well for herself. When I don't see her recent video. Okay, I'll put a recent video on this thing. I'll put a recent video. Me see how she dey see bobo. See how she dey see bobo. She no get enemy o. If na you be her enemy, go kpai o. Make I tell you why people dey use that language. If you tell yourself say you no get enemy, okay? You dey pray, your heart go dey pure. You no get anything against anybody. Na dem dey fight you, but you dey move forward. So try to tell yourself say you no dey heavy anybody, number one. You no dey jealous anybody, number two. You are not dragging anything with anybody, number three. Be yourself. Your own na your own, my own na my own. Some people get 100 house, no one that they sleep on. But you get one, you dey enjoy your one. Some people get millions, full account, they can't even eat it. They can't even enjoy the money. But you, you have 1,000, you dey enjoy am. So that's why I say for this life, don't put eye for people things. That's why I love May. May is for May. May is for herself. May dey do her own. She no dey put eye. If na person wey dey jealous, all those, come be ambassador for me, come sign contract for me, come endorsement, she for no dey do am. She go come dey jealous say I no get my own. But she dey still dey do go reach tomorrow for all of them. She dey promote their brand even when she has her own. Because life goes on. For those of una wey no understand life, life goes on o. Those of una wey no understand life, life goes on. May, she's happy. Yes, she is. My country people, I greet una. I salute all of una once again. I say make I use the opportunity to tell una say keep on praying for May o. We are still praying for her. I never forget May. She's my queen. We make her a queen. And God don already give her queen come. Even when she no realize. Later she no know say I'm a queen. That is Queen May Yul Edochie. I'm happy that her business is going very well for her. Everything dey move forward, forward. Everything is going well. I'm very happy for her, for the matter of fact. I no lie now. Na the truth I dey talk. I dey happy how things dey go. I'm proud of her as well. E no easy o. Another woman come take your husband away from you. No be only even taking your husband away from you. E come still kpai your pikin join am. Hey, hey, hey. My people, you don see that kind thing before? E kpai pikin join am o. E take your husband, e kpai pikin, no do. E saga am. Oh, you don see frustration. Judy Ekwensu, the gold digger, actually came out for May last year. He say he go drag am, he go comot the teeth. At the end of the day, na she dey cry, na she dey cry, na she dey drag, na she dey comot teeth. As I'm talking to you, she's crying. Nothing is working for her. That is life. Una dey see life. So try to be good and nice to people. Don't be husband gbabis and husband snatcher. Don't be a destiny buyer, home breaker. Manage your home. If you choose that the husband you marry, you don't want the man again, leave. No problem. But don't go and scatter somebody else's marriage. Go for a single man wey no get wife for house. Chicken, ah. That's how things work. Thank you guys. I love you all. Jealousy, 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 jealousy. You dey always you want to cry. You will die. You dey always is crying.